Iki vai pu dan hi decision hi 3 bila ko na involve pa ta hi sa separate administration chu nga ke pi chop separate administration hi 3 bila ki panita hado student association chun tua ITLF ana pang won tom ding ko all tribal student union manipura president na katunwa ma president hinanoya ko na kan na to wa ma ko at suma ko na 3 bila ko na chu at sum khat ka so wa 6 schedule be mu te ding separate administration yan ki pancho SA ti 2023 jawa ki pan hilo picho 2015 lang ah hichilay to 3 bila to UPFK no yung WhatsApp Facebook UPFK no yung Joint Tribal Union Manipur ZTUB case spokesperson ina open letter kana pi ucho hichi kana po na kana head zeniwa wa amtalo PTS ken o defense bu hin you say len hin zeniwa kana kiho wa China amhon majosi movement na kili diuti wa ke ko ba ko na chumboy nong ke pana ija ko na chu nam ki ti ken kata san lo eso group ki hoy ya tu chu SA ki se ya yong chu kata san lo ya chu imphal ka da ha chu chu champura ka hung lo hung leng kadop kada thamei pan sa de he ki hong kon ding ni ija chu hang san ta in le lo chan ding yong na ko poi pudi chu ta ke ben ka se ngai manipur ke lo ding a soi ka yu hi eso group hon ni pi bolon hi thei poi it's a conflict hi conspire bola umami o si ai kai ko ai kina so umahi ipa hi kamu chin ja chu na ke hi kana emotional lo cho ja chu ni pi ko ma ka se ngom chu lesson lan tau hi thi manu hi tuni ni kon SAUT mo hi yong ni him khat hi na cha zong tabanga min ai gen lo wa min ai respect ding hi ai man dignity ni masat ngai cho Anglo Kuki warong chu Kuki rising hilo Kuki rebellion na ahyelwa Kuki inhon ami pi convince lo jiwa a China biren ngo thu cho recognition pe pa biren to chu pa chatalu hila amo zo biren to sei se no wa song ko khet ke zo cho na mi pi ho chu nei the ya hi le thudi pi ham thu tai pi ham le sit ke bai hom dan pi ham ko luitin thudi thu ta cho ye te ti advice ka pi no me all pe chu bang ba la yin chu Kumuthei cho ji chu Indian constitution bu ya kum khat masanga chu popular government install de chu ahi wa nga chu emi ho MLA som ho chun popular government on ki form la kapan diu hi ti chu mu cho amu wa chu ni ti cha hek mu cho mo hin ipiti hek Muhammad ti ai le tu a jong popular government BJP in claim abola ki form hi chu popular government na pangui cho mo hi cabinet minister hi lo wa nga chu popular government na pangui cho third me ni apana Piniam cha to pulet pau chu Biren Cabinet Council of Minister cho ama ni chu President Wu nia ko na chu by default la machama Biren ni ak resign le Chief Minister ki resign le adang jo si ki resign cha hi jo wa chu ahong ki resign hon thu hi kum ni wal chu pulet pau to Piniam cha chu Cabinet Biren Cabinet na Manipur sarkar a chu na to cho sei le thei an sei le mo wa SA to na Union Territory demand to anchok puluan sen puyen hep mo wa itasan mo ba PR hung umpa na chu apai ti wa thau no ma chai ta so le PR hung kum khat chai kitna PR sunga chu Manipur integrity ke lo ding ti a hi SOO group ho kita te UPF ke non so hen kai chu ale SOO group hon chu sei tem kitwa an sei thei mo sei thei mo chan explain wa bar pai ta hi time Manipur government out to poi ki bai ma Manipur government no ya chu Ashok Kumar in representative tripartite chu kai tho chu president gul sunga ale Manipur integrity ke loading chu condition number 1 hiya Manipur integrity ke lo hela negotiated political settlement negotiated ki ti chu stakeholder zo si zaw ding cha ke ho chu a settlement ko di ki chu ale hi chi kilet sa tan se ma se to wa mi pi itasan ki to chu ni pi ni tasan zo wa to hi popular government ho ki form ki na hi le gohat ki a dun ku meeting tiu nampi working committee tiu Kukizo council tiu pi za chan se le ahi tam ta mi pin ki nem ta yum lai to wa chu pi hung so mi ti ai le Manipur sarkar ke form de tai BJP MLA ho ke ko committee le emi MLA sagi yong cha za tau chu aka za wa hi le deputy CM ama hi offer ama cabinet offer ki ti le he chi ke offer ai le ka in ki hal de ya ki cha na lo loi aki cha ke wang chu i ti ong ka la de ti an la loi na kita chu hung mo wa hi le MLA ho chu aki tu dana united MLA dana ho chu na ta hi
abon wa po ke ga muta chula zalla mata mi pin su di hat lo hiu chula social boycott bolo social boycott bol wang wa chu kang po pi kang constituency a chu nyen chi ki beng ha bang hin cho to aku social media chu sei ngamang lo pi chu KNF ki cha na operational area ki cha pau ngamum te lo pi cho kang po pi district so chu koi ma cha in ma cha sei ngam ta lo pi chula lungdam lo phon do no ne ngam ta lo pi chula ichina bet sa chi pi ha mi ti a hi le thing noi su group ho in ama operational area chu supreme power choi wa de de bo ni ta chu ichita bang hi pi tia hu po do the ha mi ti le mi pi ngol bo li chu mi pi hin head loading da na ko yu chu head lo chu mi pi hin ye ja chu constitution procedure pu ji a chu resign ki bo lo le popular government a ngai chula manipur government na panai le manipur integrity chu kasu ke loading hi ti na hi chula to ai the ya hi le kingol bol na pa hi reality face o hi tai tu ni ai mi pi no ki het no win reality and face to chulam hong bipartite he ti wa on goal ki khom wa zo se wa tripartite da kai wa manipur integrity za we ti le cha za sai ja kila do thei lo ja ke koi ham he ti wa negotiated political settlement chu akil pang phut no wa hi chu mai chang an ne wa hong kin ngeu chula ya chu manipur chu su ke de ti wai le chun hita chu ke the hi island negotiated political settlement na su ke the hi island chun vet diu ta chula su group leader ong ka hi pon violent him le thal dop nong ken ka ta san pon na manipur ke de ong ka ta san lo hin amo chun lo ki bol ta win te bol nom ki demand ta win te let them negotiate mi pi hi weapon ai man cha daw hen mi pi hi ki sial nai man cha daw hen mi pi hi tools ai man cha daw hen na mi pi hi freedom fundamental rights Indian citizen hin a nei pau right to vote right to life right to freedom ki ho hi iman thei du he poi mo cho tamon cho hi ai man chau hi na chi ka dei lo thu hi tu a event le SOO UPFK no hi a political settlement hi event na hi le SOO a ki chai ji cho na sai chai ta tu lam avela discuss a hi ol ki pat ai ki pan kit na chai no lo this is cycle cho ki pat ai ki nung chu ki pan kit chu ki ta vel ki vela hi ji chun the thing the SOO hi manipur su ke lo di hi jen su ke din de wai le SOO hi abrogate bolivin hi chu kapan na he ke ithi ko a mi tam ta in funeral service attend a boarding hall ka hi lo pi cho na as a Christian ka thi ni ting le chun ban gama ka ha chi ding kadam sunga yong chu iti ka thi ding ham na naung ka thi thei chu na any kind of na plane accident naung ka thi thei chopper accident naung ka thi thei by road accident naung ka thi thei ka het lo pi chu thi ding chu ka ki chat lo pi chu a hi wanga hikta mi hem ke bol na ki ti hi 30-40 years wa thingoi ku ki mi nan do mo wa ei ni ho chung bo wa chu chula ei ho chung bo la thingoi ho chung MLA yong hi ding pathin thu pastor yong hi ding holam kai yong hi ding contractor yong hi ding ma jo si hi ding chu chu i ti thei ding wong beam hi round izat ham KB izat ham JCB izat ham proclaim izat ham lengoi NLD plywood factory hi cha hi thingoi hon na to ta zo gam le na mi cha zo de lu bo chlem proclaim na JCB du da tia na to cho hi ta chi ti nam na chi to ding hi cha contractor ho bol di bo chula si ti thing ni bol gut ong nei lo cha ga ho ding na BPL ho ding an chang e piu chula I mu lo piu chula I complain ngam lo piu chula cho chi complain ngam thing ngai chula cho ta bang fundamental right chi om ngai je chung ka sei num chu ka thi ding hi ke yo thing noi ko man e back boy ai ba thu di chu ka sei ja ka thi yong le thu di ki ti chu ati hi yeng thau di ko man ai im di pon thu di a thi ding ki chat lo ding ai ta ipan hom pa ting ne chun hu ki ha ding wa hi chen si dei lo piu wa si sai ki wa win of chance ti wa a chance ding no lo piu hi lai ho we are convenient now with this system pinem cha hi kampo pilang besa hi na kampo pi KNF president Pazino in KNF hi na ma hi kaga asai nom chu ithing noi mi ho hi operational area mo le mo ki ho mo wa cha chu vai po wa khat le khat ki touch to pi lo hi na KNF chung mother of insurgent group hi wa nga so sampura thu nei lo chu chandela thu nei lo chu saikula thu nei lo chu operational area ha na wa chu supreme hi yeng cho mo chu ale tu a kampo pilang ho thil bol hi ka vet le strategic move hi chu strategic move hi ka ti na pa chu I phamiti le MLA ki resign lo le government na chu pandi ki chu ke de yong chu ki resign ding hi ai le chun apang ta poi ti ne koi ma ne touch thei lo ta
ale kampo pichu KNF stronghold here kingam muwa bol cho kingam muwa ka gamsunga koin ipitu nei theding ham kon chi ka bol hi adi a hi tiu cho ale hi chu ka ga justify nom chi ham ti le MLA hi jo wa chu BJP hi jo wa chu azaw lo wa hi party thin lo hi tiu ta cho party deputy CM na penge ki ti chu deputy CM chu ima chai lo pi chu a title chu hi wa nga chu balanceable cho naga khat man naga khat ei pele balanceable cho piniam cha chung kuki te chu kuki hi na chu kuki ho chu pistok sa han pu yu thei ham kuki PKZ chu ai lo le mai thei ho to negotiation tam sa an pu ding ham manipur ke lo wa SO leader ho chi chan gya negotiate bo pi ding ham solution tinga ale gavet kit ding khat chu amo chun kampu pi totally isolated hi chu ale surrounded by naga si chu ale to ayo ban aneu hem khat asif gu no vai le ren ten boy na simo khat lang gari thai thei talo problem affairs you UNC to kaino ai khat level la chu pi ha king pi level la understanding a simo yong le khachom di lo ale another front ai gal khat ni naga to hon kin le abon wa hi ti bo kang wa yang hung jam du ki dew ta cho ku ki te zalen kama chu ene mele so chu unitedly kilung to ta hung khom wa very recently ayo chu January 13 14 a chu lung thu ti wa goti a meeting ane wa chu unitedly fighting a khom ya achai na decision na khom thelo wa hung ki split pau chu ni na ile pinem cha yong chu ku ki te traitor hi ku ki te ju das is karot hi ti the das is karot hi thelo chu pinem cha chung ku ki pom chula KZC a pang chula ku kin pi a pang chula aina ku kin pi Manipur hong UNC to ato khom sa thei chula she is very much cookie na chichi ai le ga be sa chu ga sei nom chu ama chu cookie na sa ta ki pi wa nga chu cookie cho betray ta chu cookie people's aspiration chu government na chu ga zaw ta chu ne loading ka chu ga ne kha ta chu ale piniam cha yong chun ki het ngai chu la lam kai te ho ai thei lo ai tai ka din mai he thi mo ngai ama kampo pi se represent na ki gela KNF se represent na ki gela di lo di chula nampung pi nam ki team chula KNF chu mother of insurgent group hi chula amo mother of insurgent group ho pen chun hita chu decision an la wa le ni pi chu kap di ta chula ni pi chu akap ong koi mo poi apun hong koi mo poi lam kai ho ki chet na hi jing na game abol thei papa hang san papa bol ngam papa ki chet na dan chun am jing ji chun thudi thuta gamsung ki wai hom dan hi ve ong tin thudi thuta hang san tan cho ye tin puti han lang hi le ilung mong ting ke ku ni a hi cho hi kanam mu ki ti le ki wai pu dan hi decision hi tri la ko na involve pa six schedule be mu te ding separate administration yan ki pancho SA ti hi 2023 jawa ki pan hi lo pi cho 2015 lang a hi cho to am to lo PTS get all defense bu hin you say len hin zenu wa kan ki ho wa chai na amhon ma zo si movement na ki lead di uthi wa cha ko lo ba ko na chu boy nong ki pana ija ko na chu nam ki ti ken kata san lo SO group ki thoi ya tu chu SA ki se ya yong chu kata san lo ya chu imphal ka da ha chu chu champura ka hung lo ija chu hang san ta in le lo chan ding yo na ko poi tu di chu ta ke ben ka se ngai Manipur ke lo ding a soi ka yu hi SO group hon ja chu ni pi ko ma ka